Gobo patembona bugoma bwe ngobuzi kugwana murakagwanikwa mwemurati nambara niri kwangwana hariya muri kireni zambere nazi kikijubungeza muri Kongo naho You be mumu. Kumwana nkubitiwe ari bobo kutiwe nari baje pa bidi Tito sendati Wakadero mwana nkubitiwe yo munda nababa ndamuhira kwiyinga ngo Burundi Oh my No ya te tuna bai. Tuna bai. Tuna bai. Murero. Indira. Hey! Kana kari kanyishena. Ndakesta linzoka tsikumatsiti hakira. ari bobo Memo kumamo talabona ubugwaye inzoka aba nkakajyanga ariko nacu nihaza ko gakuru ndakwere oya wasiwe mukuru bose wa nini kwaji Nacho, mau kalafiri bang, kamirek, dewan dakich. Oke, pikiran nama, pikiran. Agari angwer. Tisa, ari bobo baje pa bidi Mumarai. Jauh berat, biasa kepanjangnya kumbaban. Ini sekarang sekali lagi. No. Warre mami cállate. Ven, ¿dónde te calaré? Warre barriate. Llamaré tú, una gole tú, no. Ven, si aquí va que se. Ven, ¿dónde está?
Baby mumu. Aduh bobo. Wajib Pak Widi. Andi we wa mugabo wumenga nta bwenge ufise byagenze gute kugire mugwane n'abana abagenda bo muri Demire 25 nikufata abantu babataba bakubira Chaka wa mugabo niwe wabengu abenguza kidaninza tena hapo hapo Mungu kutenda ariko abana bitumuna baruta mukubera muba mukwiye kumwuba none mwabo tangura kuza mukuba murasanga muri kumurakuta Wajib Pak Widi. baso wanje ngumi rero kigitsengo ko jewe nkongo ngwano ngo tsarero muri kireni kongo niyo yazikwanye kongo niyo muri kongo ngo yakacakuna kura abana muhayo ni wigire shanya kuba musigangire muri ngwaye muri ndemwe banya kuba itahire ngenda gusa muze mugwana kuko hari umunsi mwose wo gwana usanga mwabaye ngo nuwundi muntu wo kuwande mukubise Wajib Pak Widi.